turongeye kubaramutsa bakunzi mwese b'ikiganiro igihe cacu turi ku cigwa rero c'indwi icigwa kigira kiti 10 peurs qui empêchent d'être créatif, imice 10 y'ubwoba ibuza kuba créatif, ibintu bishingiye ku bwoba bibuza ko umuntu yoba créatif. Icambere rero ngaha turavuga la peur de ne pas être quelqu'un de créatif, ni ubwoba bw'uko nawe ataco ushoboye, wibwira ngo ni ivy'abanaka, nta ciyumviro nta migambi, bivugira ngo je n'ai pas l'esprit créatif. Ubwo ni ubwoba bwa mbere. Ubwoba bugira kabiri bugira buti la peur de rater, ubwoba bwo kuzotwengwa mu gihe bitocamwe, mu gihe bitokunda. Haza ubwoba bw'ingene bizomera niyo wananigwa, n'ingene wananigwa, aho rero gutangura bigaca bigorana. Ubwoba bugira gatatu bugira buti la peur de l'inconnu, ni ubwoba bwo kuzoronka ico utari witeze uko wabishaka, ukumva ubwoba ko atariko bizogenda, ukumva rero ko woba wataye umwanya wawe. Ubwoba bugira kane bugira buti la peur d'être irrationnel et illogique, ubwoba bw'uko ibintu vyawe bitagira rezo, bitagira ishingiro, bidatumbereye, ubwo nabwo ni ubwoba. Ubwoba bwa gatanu bugira buti la peur d'être jugé, ni ubwoba bw'uruvugo, ubwoba bw'uruvugo bw'uharurira imisi ukibona nk'udashoboye. Ubwoba bugira gatandatu la peur de se révéler, d'être vulnérable, ni ubwoba bwo kwihishurira wewe nyene kuri umunyabushobozi buke, kudashoboye, ukabirema neza muri wewe kuri utishoboye, udashoboye. Ubwoba bugira indwi canke umuco w'indwi kubijanye n'ubwoba bubuza abantu kuba créatif, indwi bivuga biti la peur d'être rejeté, ni ubwoba bwo gucibwa mu muryango, kwirukanwa, kuko nyene hari abatagomba gutera intambwe, abavyeyi, umuryango, n'abandi bo kugira ko iterabwoba ugaca uhababuka. Ubwoba bugira munani bugira buti la peur d'être imposteur, ni ubwoba bw'uko worementanya, wokora ibidahuye. Ubwoba bw'icenda ni ubwoba bugira buti la peur de ne pas gagner de l'argent, ni ubwoba bw'uko utazovyungukamwo, utazoronkamwo amafaranga, ukibagira ko nutashirako ngo ukore, si amafaranga yitangira ahubwo ni ibikorwa. Ikigira cumi ni ubwoba la peur de se lancer, ni ubwoba bwo kwiheba ugaca umugozi. Gutangura rero bigora benshi, gutangura ni ikintu kigoye. Benshi barumva, barabona ico bokora, mugabo gutangura bikagorana. Impanuro rero, shira ubwoba ugire ico ukoze, ni igihe cawe.